naw sharawng ai lam, hpa re hpe nang chye i? Tinang sak jaw ai lam ni yawng hta, ja gumhpraw alu kun, nang gun atsam hpaji kun, dai lam yawng hta ahkyak dik gaw hpa rai? Madu ra sharawng ai lam, chyum mungga hte maren, madat mara hkan sa ai lam rai. Hkristan asak hkrung lam hta, ahkyak dik ai lam gaw, madat mara hkan sa ai lam rai. Madat mara hkan sa ai lam gaw, yawng hta grau chyum ai hkungga rai. Madat mara ai lam hta akyu rawng na lam n rai. Madat mara let hkan sa rai yang, lam dik mat na lam mung n nga. Dai mungga hta madat mara let hkan sa. Hkristan asak hkrung lam hta, ahkyak dik ai lam gaw, madat mara hkan sa ai lam rai. Haleluya. Hkye hkrang la ai Madu yawng hpe hpan hpajang tawn da ai tsaw nawng tsaw wa yawng a asak chyeju Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga law. Anhte hpe si ai kaw na hkrung ai lam de, dagam dala kaw na chyeju lam de woi wa ai Yesu Hkristu a mying ningsang a nga u ga. Anhte hpe lam shagu hta e lam woi ai tengman ai mungga hpe jahtoi ya Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai sha rai nga ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga, ngu nna shawng nnan e grau htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, mungga hpe hkap madat hkam la nga ai tsawra hkungga kanu kawa, Wunpawng amyu sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara hkum tsup ai chyeju gaw, nhtoi nnan hte rau mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu u ga, ngu nna shawng nnan e kyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni ngai hte rau kalang mi bai asak hkrung ai mungga hta jawm n-gun la let, sak hkrung lam hta gawgap la lu na matu, Hebre laika daw kaba 11, daw kaji 8 hpe hti nna anhte rau sha jawm sharin la ga. Abraham gaw sali wunli hkam la lu na ra ai mung de pru hkawm wa na lam shaga la ai hkrum yang, gade sa wa ai shi n chye timung, kamsham ai hte madat mara nna pru hkawm wa ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, asak hkrung ai Chyoi Pra Wenyi gaw yawng hpe jahtoi ya nga u ga law. Ya ndai mungga hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe hpa baw tsun ai ta? Htaw lamu de yu yu u, shagan ni hpe nang dang hti lu n ni? N hti lu ai. Dai shagan ni zawn rai na, ngai nang hpe shalaw jahtam na nngai, nang hpe ngai amyu kaba shatai na nngai, nang hpe ngai shaman ya na nngai, chyeju a daju tai shangun na nngai. Le lamuk tara na zaibru ni hpe nang hti lu a ni? Dai zawn rai na, na amyu masha ni hpe ngai shalaw jahtam na nngai. Dai majaw, sa wa su, ngai nang hpe e dagam da ai sali wunli hkam la lu na rai nga dai mung de, dai Hkanan de, mung de sa wa su, ngu nna Abraham hpe e tsun ai shaloi, Abraham gaw gara de pru sa wa na, kaning rai nna, hpa baw galaw na ngu ai hpe shi n chye ai, shi chyip mak re. Rai timung, Karai Kasang a ga re majaw, gara de sa wa na n chye rai timung, Karai Kasang a ga hpe kam ai hte, dai mungga, dai ga hpe madat mara ai hte pru sa wa shaloi, Abraham, Karai Kasang shi hpe jaw da ai, shi hpe shaman da ya ai, shi hpe ga sadi jaw da ai, ga sadi gaw Hkanan mung hta du let, Abraham a ntsa hta e tsun da ga sadi gaw, tatut Abraham kamsham let hkan nang hkan sa shaloi, Abraham a ntsa hta tsun da ai Karai Kasang a ga sadi gaw dik tup wa lu let, dai ga sadi chyeju a namchyim, Hkanan mung a namchyim hpe e, ndai Abraham gaw hkam la lu ai re ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Anhte ndai hpe yu shaloi, Abraham gaw Karai Kasang a ga na la ai shaloi, Abraham tatut hta e shi hpe amyu kaba shatai na, n mai byin ai kaw na byin shangun na, nga shangun na, shalaw jahtam na ngu tsun timung, Abraham gaw kamsham ai hte tatut shi hkan nang hkan sa lam n nga rai yang, nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan kaw hkam sha lu na, chyeju hpe shi tatut hkam la lu na n re ai, ngu hpe mu lu ai. Rai timung, Abraham gaw tatut shi nan dai mungga hta gara de sa wa na re n chye timung, tatut madat mara let hkan sa shaloi, dai ga sadi mungdan a akyu chyeju, shaman chyeju hpe tatut hkam la lu ai, ngu ai hpe e, anhte sharin la mai nga ai. Ya dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta rai timung, Karai Kasang a mungga hpe lang hte lang anhte na lu na re ai. Dai mungga na lu ai hte, dai mungga tinang kaw nga ai hte, chye ai hte, dai Karai Kasang a mungga kaw rawng ai ga sadi chyeju, dai mungga a akyu gaw anhte hta dik wa n re ai. Dai mungga hpe amen ngu nna yin la timung, dai mungga hta tatut anhte asak hkrung ai lam n nga ai, dai mungga hta madat mara hkan sa ai lam n nga yang gaw, gara hku ma anhte gaw dai mungga a akyu chyeju, dai mungga a ga sadi chyeju gaw anhte hta dik wa na n re ai, ngu ai hpe e anhte mu lu nga ai. Dai majaw anhte na la lu ai mungga hpe hkam la yin la let, tatut dai mungga hta kamsham ai myit masin hte e anhte madat mara hkan sa let, Abraham zawn rai na, hpabaw galaw na re, kaning gara de sa wa na re, n chye timung, madat mara let hkan sa shaloi, dai mungdan a shaman chyeju hpe hkam la lu ai zawn, anhte asak hkrung lam hta mung, dai Karai Kasang a mungga hpe na la ai hte maren tatut asak hkrung lam hta e jai lang let, dai mungga hta madat mara let hkan sa asak hkrung yang chyum sha, anhte gaw dai mungga a ga sadi akyu chyeju, shaman chyeju hpe anhte hkam la lu na re, ngu ai hpe e anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte shi hpe sak jaw ai hkungga yawng hta grau, anhte myit su su rai nga ai hta grau na, shi a mungga hta madat mara hkan sa lam gaw grau nna ahkyak nga ai. Shi hpe alu ja gumhpraw sak jaw ai lam yawng hta grau nna, dai mungga hta madat mara hkan sa lam gaw Karai Kasang grau ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Kaga lam ni, shi a magam bungli ni lam ni hta grai shakut shaja ai rai timung, dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hku n rai yang, Karai Kasang hpe myit dik shangun lu na lam n nga ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, anhte a asak jaw ai lam yawng hta grau nna, Karai Kasang hpe myit dik shangun lu ai hkungga gaw, madat mara ai hkungga re, ngu ai hpe e, anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e, anhte mungga law law gaw madat la na re, amen ngu nna yin la na re, rai timung, dai mungga a akyu chyeju hpa majaw anhte hta n hpring tsup a ta, ngu yang e, anhte dai mungga hta tatut, anhte hkan nang hkan sa let mungga hta asak n hkrung ai majaw, dai mungga a akyu chyeju ga sadi gaw anhte hta n dik taw ai re, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, anhte gaw dai Abraham zawn rai na, Karai Kasang a mungga du ai hte, dai mungga hpe kam ai myit masin hte, anhte gaw tatut hkan nang hkan sa let dai mungga hta asak hkrung yang chyu sha, anhte gaw gaja wa dai mungga a chyeju, dai mungga a ga sadi, dai mungga a chyeju hpe anhte tatut hkam la lu na re, ngu nna asak hkrung ai mungga kadun mi hte sakse hkam n-gun jaw mayu nngai law. Madat hkam la sai ni yawng hkra rai timung, dai mungga hta madat mara hkan sa ai hte e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng shapraw lu ai ni tai u ga, ngu nna akyu hpyi myit dum ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Madat mara hkan sa ai lam gaw, yawng hta